Nina? Kenapa kamu berhenti? Ayo dong, main lagi. Ayo. Aku haus. Kita ke rumah dulu lah. Kita minum dulu, baru kita main lagi. Iya sih, aku pun sudah haus. Ya udah deh, kita minum dulu ke rumah yuk. Tapi lihat itu ada es krim. Mana es krimnya itu? Itu oh, iya, ada es krim. Ayo kita makan es krim aja yuk. Iya, ayo kita makan es krim aja. Ayo. Beli es krim. Aduh, mana sih ini penjualnya? Oh, ini dia. Waduh, Pak, beli es krim. Waduh, gimana sih? Bapaknya tidur. Gimana ini Nina? Bapaknya tidur. Aduh, kalau gitu gimana ya? Panggil lagi aja deh. Beli es krim. Beli. Aduh, kalau kayak gini kita ambil aja deh es krimnya. Nggak boleh tahu. Itu namanya mencuri, nggak boleh. Dosa tahu. Habisnya bapaknya tidur. Gimana ini ya? Beli. Gimana sih bapaknya malah ngorok lagi. Beli es krim, beli. Sepertinya ada yang teriak-teriak. Beli es krim. Iyo, ada yang teriak-teriak mau beli es krim. Loh. Pak E kemana? Kan Pak E kan tadi jaga es krim. Loh. Beli es krim, beli. Waduh, Bapak E kemana yo? Waduh, gimana ini Bapak ini? Pergi kemana ya? Kok bisa ada yang teriak-teriak? Hari ini sangat panas. Jadi gampang-gampang haus. Padahal aku sudah banyak minum air putih, tetap aja haus. Gimana ya? Kakak, gimana kalau kita makan es krim? Pasti segar. Iya ya, enak juga tuh es krim. Adek tahu di mana dekat sini menjual? Adek tahu Kak, adek tahu di Simpang. Dekat kok Kak, kita bisa jalan kaki. Oh iya, ayo kita ke sana yuk. Kita beli es krim yuk. Iya Kak, tapi kakak bayarin ya. Hehehehehe. Tenanglah Dek, kakak bayari kok. Kakak yang bayar, oke? Kasih. Ayo kita beli es krim, ayo. Ayo kita beli es krim. Ini Kak, ini es krimnya. Hei, rupanya kalian di sini ya. Kalian nggak ngajak-ngajak deh. Iya, maaf ya. Kami tadi nggak sengaja mau beli es krim. Rupa-rupanya penjualnya tertidur. Masa sih? Iya. Lucu banget sih. Sampai ngorok lagi bapaknya. Sampai ngorok-ngorok gitu. Heran banget sih. Masa jualan bisa-bisanya tertidur? Iya kan? Makanya. Oh gitu ya. Penjualnya tertidur. Gimana ya adik-adik? Kita pulang aja atau kita tunggu? Gimana ini? Adik-adik pada rame mau pada beli es krim ya? Iya Bu, kami sudah lama menunggu di sini. Oh gitu ya? Walah, Bapak kok malah tertidur di sini? Waduh, maaf ya adik-adik. Ya sudah, adik-adik mau rasa apa es krimnya? Bu, aku es krimnya
yang rasa mangga ya. Aku rasa apel deh. Kalau aku lollipop aja, Bu. Tapi yang rasa stroberi ya, Bu. Teman-teman, enak banget ya es krimnya. Bu, berapa ya harga es krim kami semua ya, Bu? Berapa? Sudah adik-adik. Sudah kakak bayar semua es krimnya. Terima kasih ya, Bu. Oh ya, terima kasih banyak. Besok-besok datang lagi adik-adik beli es krimnya ya. Jangan bosan-bosan. Iya, Bu. Ayo adik-adik, kita pulang yuk. Kita semua pulang yuk adik-adik yuk. Udah seneng kan dapat es krimnya? Ayolah pulang ayo. Alah, ya lah. Pak E, malah tertidur, ngorok lagi. Kapan kita jadi orang kayanya loh Pak E? Kalau Pak E kerjanya malas-malesan. Pak E.